Kosovských parašutistů, asi by i ona lehla popelem. Teroristická účeka je sice zakázána, ale její struktury žijí na Kosovu dál. Záhy po okupaci Kosova zkoušejí albánští separatisté dobít další kus jižního Srbska. Jejich pokus rychle zastaví srbská armáda. Proto obracejí pozornost k Makedonii. Napadnou jí z Kosova v roce 2001. Kosovo se stalo ohniskem další balkánské destabilizace. Postupný návrat vyhnaných je separatistům trnem v oku. V březnu 2004 zorganizují velký pogrom. Jednotky KFOR nedokáží Srby ochránit. Albanijski ekstremiste opet použivajo žene, a otroci, ako žive, ščiti, opet pali in vraždi. Našla je masa velika, ne znam točno koliko ljudi, ampak naišla je masa s zastavom, Vikova Uček, začeli na stučo, morda, prvo so njega udarili s motkom, on je pao, poslih so drugi udarili mene vukli, ja sam imala dokumenta i tašnu sa nešto para, 500 eura. Imala sam u rukama, oni su mene vukli, borila sam se sa njima, ali snaga moja kolikla je. Onda jedan dečko svoje 20 i nešto godina kojeg dobro poznajem, on mi je skočio na leđima. Osjetila sam dim, da mi nešto miriše, da će kuća, da nas upale žive. Byly vypáleny další domy a starobylé kostely. 3800 lidí zůstalo bez střechy nad hlavou. Máte-li koktejl ze mi zapálil a to mi bylo, pane Kolik jich, bylo? Preko to duš. Bylo je i ovde, no. Blokírali svaký prozor, blokírali strážu, postavili svoje že nemůžete jít zadět. A já uvnitř tam jsem byl. Sa so syna, s náju i moje ženu i čtyři unuky. To se vidíte tam slyšet. A nisem nikoga, nikoga nisem ni dirao, ni To se bání je tu teroristi. Od tohoto kostela v Podujevu ustoupila z příkazu Káfor Česká jednotka.

Uvnitř Kosova se jednotky KFOR zmohly jen na evakuaci napadených. Odvážili je na svoje základny, kde jim rozdávali polévku a deky. Domy, byty, majetek, to vše zůstalo bez ochrany. Teroristé měli volnou cestu k rabování a vypalování. Mnohonárodní síly KFOR se takyž po druhé chtě nechtě staly aktéry etnické čistky. sto metara iza Kejforovih zgrada, iza punkta Kejforov, sa tipo je maltene ratovalo sa Almancima. Ovi nisu prešli tih sto metara, sam pital to New York. Pa vi ne znate šta se desilo, pa i u New Yorku biste došli za sad osamdeset 87 kuća, to nisu romske kuće u smislu Mahala. Jedna je kuća bila 560 kvadrata, druge nije jedna manja od 200 kvadrata. To su bili bogati ljudi, obrazovani, imućni. Oni sigurno nisu Srbi. Zašto ste njih zapalili? Držali su ih posle Francuzi pod šatorima. Nisu dali ženama da izađu da se porode, nego su morale da se porađaju pod šatorima. 17. i 18. Kad je bilo, tu su pucali preko brda. Tu. Kad su pucali, ja sam isti javio. Telefonom odavde. Zvao. Došli su ovde. S njima sam poslao na licu mesta. Uverili su se. Kad su pucali rafali tamo oni reflektorom. Ne važi, reko to. Ne važi. Sklonite se. Kad su se oni sklonili sa svjetlom, ponovo je počeo Ja kažem, jel ovo? Kaže, da. Ja kažem, pucaj sa tamo. Kaže, ne smem. Pa onda, što nosiš u ruže? Ko ne smeš, daj mene. Kaže, ne smem. Pa onda, šta? Šta? Treba se branim sa sekirom, sa vilom. Javier Solono ještě jako generální sekretář NATO, podepsal aktivační rozkaz k bombardování Jugoslávie. V nové funkci komisaře pro evropskou bezpečnost navštívil Kosovo. Kudac je moudrý? Želím tudo Na svojoj zemi. Nikomu nic to neradí. naši lidi bez oružja čuvaju nás, ženy, decu. Kako da se sačuvamo? Može li? Ima li nade da međunarodna na nešto za Tak to vypadalo srbské osídlení Kosova před bombardováním. A tak vypadal stav na začátku okupace. Srbové se ale začali vracet a to se albánským extremistům nelíbilo. Zorganizovali pogrom a za asistence KFOR dosáhli v roce 2004 dalšího územního zisku. Přesto na některých místech Srbové vydrželi. Například tady v Gétu v Horním Orachovci. Hlídá je tu rakouský Káfor. uglavnom, kao što vi vidite, da je, je svaka ulica prazna, nema življa ovde. Ljudi su otišli, ljudi se spremuju, kupuju neku kuću, neki stan u Srbiji. Mi u ovom trenutku i dalje imamo 7,5 hiljada porodica koje bez ikakvog uslova čekaju pravo da se vrati. Hiljadu i pol ne traži nikakav uslov samo da se vrati. Ni bezbednost. Ni bezbednost, ni ništa, samo da se vrati. Obezbedite nam to. Obezbedite nam to, dajte nam da to možemo da učinimo. Kako to pravo ima svako oko kugle? Nema naroda koji nema pravo da se vrati. Největší starostí Kosovského ministerstva kultury je volba královny krásy. Jedinými investicemi na dnešním Kosovu nejsou průmyslové podniky, ale ku podivu mešity.

Klášter zočiště. Srbové se složili na jeho obnovu. Kosovská mise OSN ale ustoupila albánským extremistům a nařídila místním Srbům novou střechu kláštera rozebrat. Proč OSN a jednotky KFOR jdou na ruku albánským extremistům? Kosovským Srbům zbývá jen málo chvil k veselí. Jednou z nich je každoroční vynobraní ve Velké choče. Vinaři sice nesmějí na své vinice dál než nějakých 50 metrů od domu, ale zdejší Merlot je znamenitý. Vojáci různých národností je svezou sem ze všech koutů Kosova, Metochie a Severního Srbska. Sloučení je bolestné. Shledají se za rok. A shledají se ještě vůbec. I mi smo optimista i nadamo se, optimisti i nadamo se da će da, da ćemo moći ponovo da živimo i narod naš da se vrati ovdje, novim prostorima. Ovo je naša zemlja, naša država, nadamo se, i ja ne vidim Srbina koji sme potpisati da Kosovo pripadne drugoj državi. Teško, nikad me pomeći njavamo nikoga, niti od Srbije, niti od umnika, niti od nikoga. Prepušteni smo sami sebe. Je to civilizacija? Fadiljođe rekao sam da su to varvari za svoj narod, ja ništa ne kažem, a vi sami zaključite kakvi su. Mi Ne tražimo ni stopu koja nam ne pripada, ni, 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 ni zrno peska koje nije naše. Ali nemojte ni zrno peska da nam uzme neko. Vi možete da nam otmete sve, šta god, vi ste moćni. Sad možete da uradite šta god želite. Do godine to možda bude nezavisno. Možete da radite laše šta ćete da radite. Ali mi ne moramo s tim da se saglasimo. Ako nam otmete od sada za 100 godina, za 200 godina imamo legitimno pravo da vratimo to. Moje pravo nuče ima pravo da vratimo. Ali ako se složimo sad i ako vam mi potpišemo, nemamo pravo nikad više.